akíkanjú ọmọ rẹ̀ tí í ṣe bí akọni JCMC Ayọ̀dèjì Sodiq Ọlálékan lèmi ń jẹ́ ọmọ onípọnrin pọ́dọ̀ ọkọ̀ gbogbo òlú ńlá. Èmi á sì máa sọ wípé bílù bá tóbi sẹ́ tó ju China lọ lágbàáyé, àní ìpọ́nrinpọ́dà náà sì ni bàbá gbogbo wọn. Kí ni mo tún ní fún yín lónìí lórí www.itakunradio.com? Yorùbá kárí, Yorùbá kárí. Mo sọ lọ́sẹ̀ tó kọjá wípé ọ̀dájú ni bàbá tó bí ìtàn, ẹ̀san lórúkọ ìyá tó dẹ̀jẹ̀ sí i lójú. Ìdí rèé tí ènìyàn ṣe gbọ́dọ̀ ṣe gbogbo nǹkan níwọ̀ntúnwọ̀nsì, tá a sì gbọ́dọ̀ jẹ́ onítàn rere. Torí bí wípé ẹni tá a ṣèkà fún tí ò bá rọra, tí ò bá ronú jinlẹ̀, ó ṣeé ṣe kí irú ẹni bẹ́ẹ̀ kó fẹ́ gbẹ̀san ìwà ìkà. Òtítọ́ ni wípé bẹ́ni tá a hùwà ìkà fún tó bá wo gbogbo nǹkan, tó wo bí nǹkan ṣe wà fún, tó sọ wípé òun ò ní gbẹ̀san, Ọlọ́run á máa san ni lẹ́san. Ṣùgbọ́n tí gbogbo ènìyàn ló lè wá sọ wípé òun ò mọ Ọlọ́run ọba. Òtítọ́ bá a bá ṣe ni níkà, tá a bá forí san ìwà ìkà, inú Ọlọ́run á máa dùn sí ni. Ṣùgbọ́n ṣé gbogbo ènìyàn ló lè bẹ̀rù Ọlọ́run tí ò ní fi ibi san ibi? Ìyẹn ni tó bá ti ṣe ibi fún. Ọ̀pọ̀ òbí ló ti dáràn sílẹ̀ dọmọ wọn. Ọmọ tán bí ní jìyà ìmọ̀dí tí wọn kò sì mọ bí bàtà ti ń ta wọ́n lẹ́sẹ̀. Wọ́n ń jẹ, kódà wọ́n mu nínú ìpọ́njú torí ìwà táwọn òbí wọn ti wò kalẹ̀ ni. Ẹ jẹ́ ká jẹ́ onítàn rere, káwa náà ò lè bá a tàn nínú ìtàn. Tá a bá tún wá tàn tán, nígbà tá a bá tán, ká tún wá dẹni tí ó mọ tàn títí ọjọ́ ayé ni o. Ọ̀dájú ni bàbá tó bí ìtàn, ẹ̀san sì nìyá tó dẹ̀jẹ̀ sí i lójú. Ẹ ṣe jẹ́jẹ́ o, ẹ jẹ́ ká máa rántí ìtàn ṣe kókó nínú ìtàn.